Ynne ka sngi ki khon ka Raij Mynso da pyndep ko ya ka lehniam Behdieñkhlam Behkymphui, heiwa kani ka lehniam kawa chisien chisnem da sdang ko nadooh ka 11 tarik uni u bnai, heiwa da pyndep ya ki lehniam wa boon jait katkam ki sarin yong kani ka Behdieñkhlam Behkymphui. Ynne ka sngi pynkut ya kani ka lehniam, chwa wow sdang ka bynta wow pyndep ya ka lehniam da em ka yalang wa tbian ha yung Synraij Mynso ha Pdeiñ Tyllu, heiwa u MDC ka Nongjngi u E Teron da man u kam u kongsan. Hei emlang u Daloi ka Elaka Mynso, u Karmi Myrchiang, u Hanjhan Dkhar kam u Secretary ka Niamtre 12 Daloi, u Kamni Paya Chalam wa kiwi kiwi. Ya kani ka yalang da pynlai da u H War, heiwa da yoh ya ki kyntien ngooh Blai na ka synchar pasah, ki kyntien pdiang burom na u K Situng. Kani ka Behdieñkhlam Behkymphui toh ka lehniam ki khon ka Niamtre ka Raij Mynso, hachwa wow wanrah ya u kba u kho na hali cha yung, wei wow yada ya u kba wa kiwi ki mar rep na isih, wei bam khñiang, wei khamtam leh wow yada ya ka chnong ka thaw, ka raij ka elaka na i kjut i chitom saja, wa kiwi kiwi i u man isih iwa ktah ya ka imlang sahlang. Chooh chooh kani ka lehniam da pyndep ya ka hajrong wow pan i yada, deiwa e ngooh e dem ya ki blai ki syiem, ki blai ryngkaw wow e ki ya yada kamjooh leh i kyrkhu kyrdoh ya ka imlang sahlang waroh kawi. Ynne ka sngi hadien wa da kut ka yalang na yung ka Synraij, da hiar wan cha yung Langdoh wow pyndep ya ka e ngooh e dem wa i suit i chor, yeiwa da pyndep da ki waheh ka raij kam u Langdoh, u Daloi wa kiwi kiwi. Hadien wa da pyndep ya i suit i chor, da mih na yung Langdoh deiwa rah ya ki kymphui kiwa man ki deiñ, kiwa da tah hei saphup, wei da seh ya ki kattu katni tylli ha tymbut luti, nadooh na khloo blai cha yaw wow tyngkhaiñ ya ki chken wa da pynthiah harud surok, kam ka dak wow tyngkhaiñ ya ka khlam. Yeiwa da pynbood wan sa i e ngooh ya ka um ñiaw warnai kawa em ha yaw chwa wow hiar cha kani ka um. Na yaw da mih wow lai cha i thaw wa tip kam ka Tre Madan Mari, heiwa da pyndep ya ka kñia syiem khla syiem dait, heiwa da e kñia da kawi ka sñiang. Ka lehniam ynne ka sngi da man ka kawa lai bait, wei kawa phooh kawa pheiñ, heiwa da pyndep ya ka katkam ki hukum ki adong yong ka niam, wa da sikai, wa da pynjooh nadooh warim. Jingtoh wa kani ka Behdieñkhlam wa da poi soo pyndep nei ka sngi, da sdang i ka kam nadooh ka miet 11 tarik u pyndep i ha yung Tre Blai Lyngdoh. Hadien u pyndep i ha yung Tre Blai Lyngdoh, ha ka 12 tarik da ya pynlum pynlang da ki khon ka raij u thooh i u deiñkhlam, ya u prah, ya u ai rong, ya u buh jar jar lagi yong yung yong sem. Hadien u dep itæ, da ya lai cha khloo blai, ya u ya kñia ya u syiem, ya u pyndep u Blai Lyngdoh. Hadien u dep i da kiwa nong i chim bynta waroh, da ya lai ki cha yung cha ki sem, cha ki yung Tre Blai Lyngdoh. Hadien u dep ki u, hadien u poi hitæ, ya u ya than blai, ya u ya ngooh ya dem i, ya u yoh ani Itæ i yutang yubat na ki langdoh wa khrong, ki daloi pator, ki sai khrong sai pcha, ki lei pha kur lei pha jait. Itæ daw kam ong da yah da hikai waheh i. Hadien wa dep itæ da li booh ki waheh ki wasian ya u daloi pator cha yung cha sim yong ki ya u man ki u poi sah poi dem ha yung Tre Bla Langdoh. Hadien itæ wan hawa chia yong nei ka sngi 13 tarik da pyndep i kani ka lehniam Behdieñkhlam, deiwa tah i ki rong ki rup ya u Deiñ Beh Kynthoi. Tæ hadien wa da dep i tah, da pynkhreh pynkhrum i, da em leh ka than bla ha yung Blai Langdoh, yow pyntoh tnei ya ka niam ka rukom, yow man i kam than bla, yow pyndep i tæ ka niam ka rukom ha yung Blai Langdoh. Tæ hadien itæ da ya wan i cha kani ka yung Tre Bla Langdoh, u pyndep i ka niam, hadien yow mih kñia lini. Mynda poi chita cha thaw kñia Syiem Khlam Syiem Dait. Yow dem itu Syiem Khlam Syiem Dait, yow weh kani ka jut ka chitom, napoh chnong napoh thaw. Yow weh ka leh ka sih ka rui na wa ki halik ka tor, yow weh ka u kan, yow weh ka u kdur. Nang wa mynda hiar i cha hali cha lyngkha, yow man u symbai u soh, u symbai u leh, u symbai u soh, u wa dap u biang, yow u man leh u wa dap ha tyllu, yow man leh u wa symbai u kmai u then. Tæ da u tæ da pyndep i nei ka sngi, u pyndep i kani ka lehniam, deiwa hap u kñia phriam, deiwa ngooh deiwa dem, yow weh kani ka jut ka chitom saja napoh chnong poh thaw, kamjooh leh yow u nang roi nang par ha ka chnong ka thaw yong i waroh kawi. Tæ donhi ka ktien, khublei chibun.